Iri go iri wane barnaamijo boŋ kaŋ ci Ad-Durusul Hayat, Ibadurrahman TV jinda boŋ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Naam, iri ka ga care kubay iri wane barnaamijo din boŋ, kaŋ se i ga ne Ad-Durus Al-Hayat, maana nduɲɲa a wane darsey. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ga ba nga ma cabe iri se ifo no ga ti nduɲɲa. Nduɲɲa kaŋ ra iri go ga care ŋwa, ifo no ga ti nduɲɲa din? Kulu a ne iri se Suratul An'am ra, aaya 32 boŋ. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne iri se: وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, nduɲɲa baafuna mana bare, manti hay kulu no ti nduɲɲa baafuna kala day fooray. Nduɲɲa baafuna manti hay kulu no kala day fooray. Da i ne fooray, nga no ga ti susubay da hinay no ni ga di zanka yaŋ i ma fatta, i ma ngey konkayze yaŋ sambu, i ma ngey fooray te. Hala almaaro ga to, mate kulu kaŋ no i gay nd'a, ni si gar nango ra koyne, i dira. To, yaadin no nduɲɲa, boro ga ka nduɲɲa ra, boro ma dira. Wala fooray, nga ti nangu kaŋ ni ga di ba alkarkey da nga care margu jama jama, ni ga ne way batama din i si dira ga naŋ. Ni ga di hala i na ngey foora te ga ban, ni ga di kaŋ i dira i na batama naŋ. To, yaadin no nduɲɲa baafuna go nda. Wala sohõ Grand Marché, ni ga di jama zaaro ra, hala taksimaan bumbo da ni na hã, ni ne a se Grand Marché no ni go ga koy, kulu a ga ne ni se nango ga kankam. Hala nga ga fatta batama din ra da cet, nga ga farga, yaadin no nga ga lokaci sambu, ifo ma ga se jama kankamyaŋo se. Hala almaaro ga to, ni ga ka gar kaŋ jama i kulu no say. To, yaadin no nduɲɲa a wane baafuna a go nda. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne manti kala fooray day no. ولهو. Lahaw mo hala ka sohõ manti kala fooray no, zama nduɲɲa wo kaŋ ra iri go, boro kulu nda hay kaŋ n'a sakulla. Boro yaŋ go no kaŋ commerce taray no n'i sakulla. Boro yaŋ go no kaŋ hukuuma goyo no n'i sakulla. Boro kulu gonda hay kaŋ n'a sakulla nduɲɲa baafuna ra. To, hayey wo kulu da iri n'i laasaabu, han fo bora gonda faadi. Hunkuna nga no go a ra, suba manti nga no go a ra. Biro goyteeri, a go ga goy biro. Hunkuna a go ga goy biro, mais suba manti nga no. Nduɲɲa, Irkoy subhanahu wa ta'ala a ga barmay barmay yaŋ te a ra. Yaadin mo no koyne ni ga di président, nga no go ga may, nga no ga may, hala suba ni ga di i na barmay, manti nga no go a ra. To, yaadin no nduɲɲa baafuna a go nda. Yaadin no koyne, iri gonda aaya fo Suratul Ankabut ra, kaŋ ga aaya woyne wo gaabandi. Kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ga ne iri se: وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب. Suratul Ankabut ra no aaya wo go. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne nduɲɲa baafuna manti hay kulu. Nduɲɲo baafuna kaŋ iri go ga te manti hay kulu no, kala day lahwun, manti kala fooray no. Boro kulu nda hay kaŋ n'a sakulla. ولعب, nda foora, kaŋ ga ti bora ma nga wane lokaco te, ni ma ni zaamaano te, ni ma dira. Boro kulu hay kaŋ a ka ga te nduɲɲa ra, lokaco kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala hantum a se, a ga ka a m'a te, a ma nga diraw te. Yaadin ga, iri wane lokaco kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala n'iri no, iri ma si iri lokaco sambu ga sakulla, iri ma si, mate no i ga ne a se, iri lokacey sambu ga daŋ harram goy ra. Iri ma si iri wane lokacey sambu ga sara kaŋ manti nda Irkoy subhanahu wa ta'ala ganayaŋ ra no iri n'a daŋ. Lokaci kulu kaŋ manti Irkoy subhanahu wa ta'ala ganayaŋ ra no ni n'a daŋ, to, kulu manti kala yaamo no. Lokaci, mate i ga ne a se, lokaci kulu kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala go ga borey no, kayando hane Irkoy subhanahu wa ta'ala ga borey hã nd'a. Ifo no ni te da ni lokaco? Ifo no ni te woyne ra? Ifo no ni te woyne ra? Wo-din se, Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri batu.